tanah, bro. Coba geserkan api ke pindah dong. Ke tanah, bro. Rezekinya nggak benar. Mau aku tangkap nanti tuh. Udah pas belum tempatnya. Ya. Padahal udah takutnya dalam nih. Puas sekali emang kita videonya nih. Dekat kali. Udah takut yang dalam tuh sengaja nggak mau dia. Gas masuk. Ya. Nah kejadian kayak gini dekat kali. Besarkan lagi bang, sudah turun lagi, turunkan lagi, pindah lagi mana dia. Nah, ini kayak nggak apa-apa bang, nggak lengket. Iya. Geserkan pakai, ini geserkan pakai kayu bawah apa itu? Nah, dalamnya berapa udah masuk dia. Udah masuk dia tinggal pukul aja.
Sama turun gitu. Ini enak rasanya turun kan. Memang di tempat yang lengket tuh enak lah saya turun memang. Ya. Dan modelnya pun lebih mau di situ. Udah tahu. Ini. Dapat tuh. Ya. Udah injaknya ada. Nyangkut nih. Ya. Pindah. Dapat. Ngeri. Kalau orang ini main nggak ada pedulinya tuh lah. Mana peduli dia tuh kalau datang orang. Ini harus ini nggak mana bang? Ya. Dan tadi. Iya. Ekor ranting terkurung terpenjara.